Quwanısh. Ámin. Ámin. Axmetjan úylenip, quwanısıp atqan eken ákesi menen sheshesin, Qudayım quwanıshları máńgi bolıp, ózlerinen ósip-ónip, elge jaqqa miyrim-shápáátli bolǵay. Elge elewli, xalıqqa qalawlı bir perzent bolǵay. Quwatlarım. Raxmet. Qudayım Alla bársheńizden usınday quwanıshlı kúnlerge jetkize bergey. Ámin. Ata-anasına miyrim-shápáátli bolıp, ózlerinen ósip, usılay. Bir qol menen kesip turıń. Bir qol menen kesip turıń. Bir qol menen kesip turıń. Awa, mına aldıńızda quwanıshlar kóp bolǵay, minekey. Normalno ma may? Qaytpadı ma? Kórpeshe ákeleyin be? Yaq, yaq, usı jerge ákel kórpeshe. Mına jerde kórpeshe ákel. Mına kelip atqan kelinimizdiń ayaǵı jeńil bolıp, Qudayım ózlerinen ósip-ónip, ata-anasına miyrim-shápáátli bolǵay, Bayram menen Gúlayımnıń xızmetin máńgige islegey. Ámin. Qutlı bolsın. Ámin. Ózińizge de oń bolsın. Alsam, aldıńızda. Úyińizge kelin kep atır, oń bola bersin. Ámin, ámin. Quwanıshlarıń kóp bolsın. Jazıp jiberme. Tazaǵı dep jaza ǵoy. Nemesimen. Enesimen. Qońsı, qońsı ma, qońsı. Awa, sol júredi. Mınaw Gúlshehra dep jazdım. Mınaw jańa qatınlarǵa jaqsı bolsın. Onnan jıynap atırıp, ol ne edi? Ishtan xalatına. Ishtan xalatqa. Shashıwıńız. Qudaǵınan qosıp jazaman usı jerde. Men jazıwmen bánt edim. Kelip kirgensiz, aytayın, qudalıǵın aytayın, jazıp beremen. Yaqshı, jibere ber. Sóytip jaz. Anaqqa qoyma. Sizlerdiń shashıwıńız bar. Ájapalarıńız. Awa, awa. Sol pakette. Taǵı qosıp jazıp atır. Qundız shaqırıp jibershi. Kim jazbaysań ba? Malika edi ǵo. Ol nege ketip qaldı? Memlekette ana kim jazıp atır mına? Jazıp atır ma házir? Awa, bárin qosıp jazıp atır. Mına jerde de ana jerde. Telefondı ákel, áne. Ana bar, men jazıp qoyıp. Awa, janım. Endi qudalıq degen ıraqta, al qudalıqtı mına jaqqa jazıp atırmız ǵoy. Awa. Ákese, qudalıqtı mına nesin jazıp, bir чистый, bir чистый. Bir kurtka, bir jer. Gúlay, mına kóylekti kórip jibershi, jılap jiberip atır. Teńsiz. Bir kurtka, bir shalbar jazaǵoy. Yaq, basqasın kór. Kurtka, jáne kostyum shalbar. Qasına. Boldı ma? Hámmesi me? Zaryadka ma? Ákep qoyayın. Bir kostyum shalbar. Чистый. Kostyum shalbar. Kishkentayıńız qayaqta? Kishkentayım házir keledi, ol jańa kelinshekti ákeliwge tayarlanıp atır. Atın ayta almaydı ǵoy, ne sorap atır? Kostyum shalbar ma? Ya, kostyum shalbar. Boldı ǵoy. Aldınǵı eki degen jaqsı. Áwelem bar, assalawma áleykum. Búgin, minekey, Nókis paytaxtımızda Bozawıl elatında úlken quwanısh, úlken toy, aǵayinler. Yaǵnıy aytqanda, minekey, el-xalqımızǵa belgili shańaraqtıń biri, minekey, Bayram aǵamız benen hám de, minekey, Gúlayım apamızdıń shańaraǵında úlken quwanısh, úlken toy, aǵayinler. Yaǵnıy aytqanda, minekey, kóziniń aǵı, qarashıǵı bolmısh, minekey, Axmetjandı úylendirip, el-xalıqtı shaqırıp, minekey, quwanıshın bólisip, toyların berip atır, aǵayinler. Sebepshi, búgingi toyımızdıń sebepshi jaslarımız baxıtlı bolsın dep, endigi jaǵında yashúlken, minekey, aqsaqallarımızdan ruxsat bolsa, búgingi toyımızdı, saz-sáwbetlerimizdi, minekey, saz-sáwbetlerimizdi baslandıramız, aǵayinler. Toylar toylarǵa ulassın deymiz ǵana. Qutlı bolsın-aw toylarıńız, quwanıshlı toylarıńız. Toyxanaǵa jarasıptı nur jamılǵan-aw boylarıńız. Toyxanaǵa jarasıptı nur jamılǵan-aw boylarıńız. Haw, ay, haw, haw, ay. May qaynasın, qumarda shay qaynasın, kúrimli bóbekler oynasın, jáne bolǵay-aw toylarıńız. Kúrimli bóbekler oynasın, jáne bolǵay-aw toylarıńız. Haw, ay, haw, haw, ay. Bul toydı bergen yaqshı, qayıq jıyǵan yaqshı. Jáne bolǵay-aw toylarıńız. Haw, ahey, haw, ahaw, ahaw, ahey. Sháriyar dáwran súrip, bul zamanda oynap kúlip, ul-qızlardan-aw aqlıq súyip, jáne bolǵay-ay toylarıńız. Ul-qızlardan, ey, aqlıq súyip, jáne bolǵay toylarıńız. Haw, ahey, haw, ahaw, ahaw, ahey. Haw, ahey, haw, ahaw, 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 ahey. Go, shorty, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give a, 'cause it's your birthday. You can find me in the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need if you need to fill the buzz. I'm into having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you're into getting rough. You can find me in the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need if you need to fill the buzz. I'm into having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you're into getting rough. Now shorty, she in the club, she dancing for dollars. She got a thing for that Gucci, that Fendi, that Prada, that BCBG, Burberry, Dolce and Gabbana. She feed them fools fantasies, they pay her 'cause they want her. I spit a little G, man, and my gang got her. An hour later, had her ass up in the Ramada. Them trick niggas in her ear saying they think about her. I got the bitch by the bar trying to get a drink about her. She like my style, she like my smile, she like the way I talk. She from the country, then she like me 'cause I'm from New York. I ain't that nigga tryna holler 'cause I want some head. I'm the nigga tryna holler 'cause I want some bread. Bottle full of bub, mama, I got what you need if you need to fill the buzz. I'm into having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you're into getting rough. You can find me in the club, bottle full of bub, mama, I got what you need if you need to fill the buzz. I'm into having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you're into getting rough. Hey, to my nigga Pac. The feds is watching, niggas plotting to get me. Will I survive? Will I die? Come on, let's picture the possibility. These niggas got me tossing shit. I put the top down, now it's time to floss my shit. Keep your head up, nigga, make these motherfuckers talk and let these devils be sorry for the day they finally freed me. I got a caravan of niggas every time we ride, hitting motherfuckers up when we pass by. Until I die, live the life of a boss player. 'Cause even when I'm high, fuck with me and get crossed later. The future's in my eyes. 'Cause all I want is cash and things. I 500 Benz, wanting flashy rings. Bitches pursue me like a dream. Been known to disappear before your eyes just like a dope fiend. It seems my main thing was to be major, paid the game sharper than the motherfucking razor blade. Go shorty, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give up, 'cause that's your birthday. You can find me in the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need if you need to fill the buzz. I'm into having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you're into getting rough. You can find She said, "Are you serious?" I try, but I can't figure out. I've been next to you all night and still don't know what you're about. You keep talking, talking, but not much coming out your mouth. Can't you tell that I want you? I said, I don't want myself, then please believe me. I put you that sus, y'all do, do. Fuck that, fuck that, fuck you, you. All day I'm sus, y'all do, do. Xosh kelipsizler. Qutlı bolsın, qoslar jigit-ay, toylarıńız, toylarıńız. Orınlasın tilek-ay, oylarıńız, oylarıńız. Kóp ishinde jarasadı, gúl jabılǵan boylarıńız. Toyxanaǵa jarasadı, nur jabılǵan boylarıńız. Aho, áhey, aho, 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 áhey. Qazanıńnan may qaynasın, qumanıńnan shay qaynasın, tórińde nawbetler oynasın, bolǵay jáne toylarıńız. Tórińde nawbetler oynasın, bolǵay jáne toylarıńız. Aho, áhey, aho, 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 áhey. Xosh kelipsizler, quda hám qudaǵaylar. Kórisip bolǵannan keyin, álbette, altın bosaǵanıń aldında bir duwa qılayıq. Berman, berman, sırtqa shıǵayıq, qudalar. Esiktiń aldında bir duwa qılayıq, altın bosaǵanıń aldında. Aytadı ǵoy, altın alma, duwa al, duwa altın emes pe dep. Tamaǵıń shayıp, jaqsı tur. Toy shashıwlardan talasıp-tarmasıp alayıq. Kórisip bolǵannan keyin altın bosaǵanıń aldında bir duwa qılamız. Jas úlken aǵalarımız, solay emes pe? Danalıq gáp bar ǵoy. Altın alma, duwa al, duwa altın emes pe dep. Mına kelgen qádemlerińiz qutlı qádem bolsın. Qudashılıǵımız máńgi bolsın. Balalarımız baxıtlı bolsın, ónip óssin, úlgi-shúlgi bolıp, Qudayım toyların toyǵa ulassın. Áwmiyin. Balalarıń baxıtlı bolsın, quwatlı bolsın. Xosh kelipsizler. Qutlı bolsın. Aytpadı ǵoy maǵan, xalqım Qazaqbay. Kórisip bolǵan bolsańlar, quda-qudaǵaylarımızdı súyemet etkensizler. Kel, kel. Qazaqbay, Arzıgúl, kel. Sawlıq, salamatlıq, keleshekte shańaraǵı biyik bolsın, óz-ózinen ósip-ónip, qatnasıǵımız máńgi bolsın, eki jaqqa xızmeti buyırıp, Alla baxtın ashsın, nesiybesin moldan shashsın. Ámin. Írısqımızdı Alla bersin, dasturxanǵa bereket bersin, elge tınıshlıq, xalqımız abat, usınday toylar ústine toylar bolıp, kelip atqan qádemlerimiz oń bolsın. Ámin. Qádemlerińiz qutlı bolsın. Oń bolsın. Ámin. Ayıpqa buyırmaysız, yaqshı kórip, biz shıǵaramız sizlerdi. Kafelerde sonday ǵoy, bárin bilmey qaladı da, kim otırǵanın. Shay salıp almasa demez házir. Mına jerden bir jerge ótip otırǵan jer. Bayram. Óte ber. Óte ber. Ayıp, конечно, qasımda bes ayıp. Bes ayıp bar ma? Qonılarıńa da qoynı tolǵan, shóregi, qushaǵı tolǵan, júregi tolǵan menen, mehir menen barǵan kelin emes, qız bolıp barsın. Kúyew bala bul jerge jigit bolıp kelip, xızmetin atqarıp, toylar toyǵa ulassın, arzıw-ármanlar iske assın, elde tınıshlıq bolıp, jaqsı kúnler kóp bolsın, toylar jáne bir mártebe qutlı bolsın. Oń bolsın, oń bola bersin, baxıtlı bolsın. Olar yaqshı, baxıtlı bolsın. Al, kúyew bala mınaw ma? Boladı, boladı. Al, jeńgeler, давай. Awa, qol basın, qaltasın qarap alsın. Bizden júregimiz jarımaydı. Awa. Endi eldiń bir nesi ǵoy. Gúlmiyra, osıp qaray ber. Awa. Ámin, jetkersin Qudayım usınday jaqsı. Óziń bitti qara. A, tupıylarına qara. Toy kórsetpeń, ózleri alsın. A, telefonnıń nesinen atına. Jaǵaların kóriń. A, boldı, boldı. Eki qalta qarasańız boldı ǵoy, ne, shpionsiz ba? Ay, boladı ǵoy, shpion. Meniń qızım ol. A, bir ekewin qarań da qoyıń, boldı. Bes sanlar. A, sonda qara, kóp qaray bermey. Timur. Jazbay-aq qoy, otkaz etip jiberdi ana. Bilmeymen, otkaz etip atır. Al, boldı. Al, bolsa boldı. Boladı. Al, boldı. Barǵan jerden 800 den alıp júrmiz, apam. Kósheǵa da 200. Yaq, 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 biziń kóshe onday emes. Basqa kóshede qız alıp atır. Al, neshe márte? Al. Alıp júrmiz ǵoy. Kóshede qızlar alıp júrmiz. Yaq, yaq, yaq. Ayttım, ayttım dedi. Yaq, yaq, yaq. Kósheǵa dese, al, aytılmaydı. Hámmege birdey ol, отдельный. Kósheǵa dese, alıp atpay. Birinshi 300-ińizdi berip al. Kósheǵa dep ananday aytılmaydı da. Общий bárin bir ne qıla bolmay ma? Al, qayaqta 400, kempir óziniń ózi 100 mıń. Общий 500 dese. Kósheǵa deyin ózi 300 bolsa, kempir óldiǵa deyin 100 bolsa, 400 bolmay ma? Shaptırmaǵa dep atır, Quda qálese, endigi jıl sizlerdiń hám unlarıńız shaptırsın. Tóginlerge jetsin. Общий 500 beriń, boldı. Súyinlikte kirgize qoyayıq. Endi ol hámme jerdiń nesi ol. Quda qálese, endigi jıl ullı bolǵaysızlar. A, bola ǵoy, kirgize qoyayıq. 500, yaǵa, bolmaydı, ol kempir ózi 500. 50 som ushın bir kempir ólmeydi. Yaq, yaq, 400 qılayıq. Yaq, yaq, yaq. Bolmaydı, onda almay-aq qoyayıq, solay-aq kirgize qoyayıq. Aytqan jerden bolmaydı ǵoy endi. Joq, onda solay kirgize qoyıń. Yaq, onday. Bul eldiń nesi ol hámmege. Al, endi men ul tilep atırman. Al, soǵan ne, 100 mıń asırmay ma? Shesh, áke. Shaptır. Awa, jiber, jiber. Ber, al. Ishtan kiygiziń, yaqshı. Ol sol ǵoy, ne qılasız, aytsa ber. Ishtan kiygiziń, awzıń sadaqadıńız ǵoy. Quda qálese, endigi jıl sizler ullı bolǵaysızlar. Al, eldiń bir nesi ol bir. Keship alıp óle qalayın dep atır. Qáte alasań, dım indemey tur. Indemey tur, ana Aydarǵa qáde beremiz. Yaq, basqa qáde joq, boldı. Bári sonıń ishinde. Boldı, boldı. Ay, basqa qáde joq, boldı. Artına gilem tósep turıptı ǵoy, bizler boladı. Aǵa, bolǵanı. Ay, jerge qulap atqan kempir. Ay, shıbat, shıbat, mınaw ishtan sheshkenge qorqıp qaldı ǵoy. Ay, men kúyew balamnıń ústine sıyıp jiberdi. Mınaw traktor emes, ay, ústine sıyıp jiberdi. Zorǵa turǵan eken. Biraq, biraq, bara sala qızım. Awa. Bermesem qoy. Aytıp qoysańız, birden ishtan sheshken júregi jarılıp qaldı ǵoy. Júr, mınanı alıp júriń. Basıńız aman, bawırıńız pútin bolıp, Qudayım. Xalıqqa qatal miyrim, balıǵı 1000 jıllıq, kegegi 1000 jıllıq bolıp, baxıtlı, taxtlı, úzilmes sayalı aǵash, júzimdey miywalı aǵash. Elge, xalıqqa Qudayım xızmetińiz buyırǵay, uldıń xızmeti bizlerge buyırǵay, qızdıń xızmeti sizlerge buyırǵay, baxıtlı bolǵaysız. Qudayım bárqulla jollarıńız bolıp, jollarıńızdan tas qaqpay júre bergeysiz. Al, júre ǵoy, gilem, bara ǵoy. Al, oń ayaǵıńız benen basıp, dep kire ǵoy, kúyew bala. Kire ǵoy. Al, xosh kelipsizler. Kire ǵoy. Al, endi aldında kire ǵoy. Onda sen joq ещё. Ya, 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 ya. Ya, 500 mıń. 500 mıń? Kórpeshe 500. Shok boladı, shok. Yaqshı, jeńgesimen, ózim jeńgesimen, ózim tiktim. Qasında júrdim kúni-túni. Biraq kórpeshe tiktim, 500 mıń som tóseymen. Bolǵan sol. Bolǵan, aw. 300 mıńǵa tórt kórpeshe alamız. Aw, bazarda ákelsheshi. Salıp beremen tórt jaǵına. Bir mıń altı qol bar, alıp beredi. Ákel, salıp beremen, 500 mıńǵa bazarda. Tórt jerge tósep qoyadı. Tórt jerge. Endi bilmey qalǵansız ǵoy, yaq, qoyma endi. Al, qádirlińiz. Bolatuǵın нормальный. Bir qaytıp kór, keyin bizler bir qaytıp kóreyik. Bir qaytıp kór. Al, bola bermeydi ǵoy. Qos qasına. 100 mıń beriń, awa. 100 mıń berip, 100 mıń, 100 mıń. 50 mıń endi uyat boladı da. 100 mıń berip. Awa. Qosıń. 100 mıń нормально, hámme jerde sol berip atır, 100 mıń. Eplep alıń da. Ya. Oǵan hám qossın. Eplep, eplep alıń. Ya, 200 al, túsken sen hám, boldı. Qatqan sen hám 200. Boldı, ya, 500 ayttım, yaq dedi, 50 mıń berip atır, uyat ǵo. Awa. 100 hám uyat, biraq 100 hám uyat. Yaq, 100 mıń uyat emes. Yaq, uyat, 100 uyat. Ala beriń. Yaq, yaq, almayman 100. 200 bersin, al. Ne qıl deydi? 200 bersin, alaman deymen, 100 ber. Al, нормально berip atpan, apa, minekey, 100 mıń berip atpan. 500 dep, 200 ber, alaman dep atpan. 100 degen sawda joq, ózim 400 berip kúyew baladan alıp keldim. Azǵantay qosıń, uyattı. Yaqshı, apa. Alaspayıq, netpeyik. Tósey beriń, tósey beriń. Al, beremiz. Beremiz. Xalıqtıń ırımı ǵoy, bolmasa ne joq. Awa da. Awa. Sonıń menen qızıq. Sol yadıńda qaladı, erte ana kórpesheni qushaqlap júreseń sóytip. Qosıq ákep berip jibershi. Awa, satıp alıp edim ǵoy dep. Baxıtlı, taxtlı, úbirli, shúbirli. Egizekte bes-altawın tastasın. Egiz egizine, segiz segizine bólip. Otıra bersin be? Awa, otıra bersin. Otıra ber, áne. Pátiyasın bere me? Mama. Al, baxıtlı bolıń. Al, kóp bersin, bereket bersin. Mına jaslar baxıtlı bolsın, ónip óssin. Tastay batıp, suwday sińsin. Barlıq jaqsı tilekler tileymen. Al, baxıtlı bolıń, senler hám. Kel, ene. Eki maması kiyatır. Al, kóp bersin, bereket bersin, esesin alına jetkizsin. Qudayım, mına qádem basıp kelip atqan ekensiz, qádemlerińiz qutlı qádem bolsın. Qudayım, sol qosılıp atqan jaslarımız baxıtlı bolsın, ózlerinen ónip óssin, úbirli-shúbirli bolsın, bir elimizge, xalqımızǵa qalawlı azamatlar bolǵay. Qudayım, ónip óskey, semyaları biyik bolǵay, shańıraqları. Qudayım, densawlıqları mıqlı bolǵay, sol jumıslarında tasqın tabıslar bolıp, jaqsı kúnleri kóp bolǵay. Qudayım, júzleri jarqın bolǵay, ómirleri tegis bolǵay. Ata-anasınıń aldında eki jaqqa teńdey xızmet etip, Qudayım, sol xızmetlerińiz buyırǵay. Sizlerdiń jaqsı kúnlerińizdi kórip bizlerge nesip etkey. Sonıń gúwası bolıp júreyik. Hámme mine jigit-qızlar xızmetinde júripsiz. Bárińizge raxmet. Qudayım sol sizlerdiń jaqsı niyetlerge jetirsin hámmeńizdi. Qudayım, ata-analarıńız aldıńızda aman bolsın. Sol ómirlerińiz tegis, júzlerińiz jarqın bolıp, sol jumıslarıńızda tabıs bolıp, qayaqqa barsańız hám aman barıp, saw qaytıp, Qıdırada joldasıńız bolǵay. Qudayım, hámiyshe jaqsı tilek, baxıtlı bolıń hámme. Al, bere ǵoy. Men Murındıq apasıman. Men saqlaǵan qızım, biraq. Mınaw jańaǵı úlken babulyası. Kóp bersin, bereket bersin, esesin alına jetkersin. Mına kelip turǵan qádemlerińizge gúl pitsin, Qudayım. Kúyew bala, meniń qızım baxıtlı bolsın, óskey, óngey, túbi bir bolsın, shaqası mıń bolsın, gújimdey sayalı bolsın, júzimdey miywelep júrsin, el-xalıqqa paydası tiyetuǵın azamat qız bolsın. Qala berse, aǵayin-tuwǵanlardıń o jaqqa da, bu jaqqa da ekewi de teńdey xızmet etip, teńdey turatuǵın, densawlıǵı menen, ómir jası menen júre bergey. Sol meniń balamnıń bir balası, minekey, eki bala bolıp atırıptı. Sol balasınday bolıp, súyip xızmet etip, birge qızımdı baxıtlı etip birge júre bergey. Qádemlerińiz qutlı qádem bolsın. Otıra beriń, ruxsat. Al, toy berip atır, toylar. Ánekey, balalar baxıtlı bolsın. Barǵan jerde tastay bat, suwday siń, baxıtlı semya bolǵay, uldıń, qızdıń anası bolǵay. 1000 jıllıq quda bolıp qatnasqaymız. Minekey, biziń Qazaqbay quda menen Arzıw qudaǵay da bir ósip óngen shańaraq. Allanıń bergen perzentlerin úylendirip, barlıq orın-ornına qoyıp qızlardı. Mine, endi, Quda qálese, Alla kóz tiymesin biziń quda-qudaǵaylarǵa, búgin aqlıq qızlardı óz haqıyqıy úyine shıǵarıp salatuǵın qız uzatıw toyın berip atır, toylar qutlı bolsın. Mine, qudamız da, qudaǵayımız da bir belgili jerlerde jumıs islep atırıptı. Balalar da jaman emes, sonday bir jaqsılar menen quda bolıp atırsız, qudalıǵıńız 1000 jıllıq bolǵay, Qudayım. Ata-baba aytqan eken, bir kórgen tanıs, eki kórgen bilis, úsh kórgen túsip, attan qol alıs deydi. Tanısıw tostı baslayıq, sizlerden qaysıńız baslap beresiz? Ayta ǵoy. Endi odan keyin jáne bir baslap keteyin, araq quydı ma, quymadı ma? Yaq, al, ishinde ishetinler bar bolıp qalsa, ne qılmań. Al, bunı bir kóp adam ishpeydi, biraq ne qılatın bolsańız, ópkelemeń, áytewir bir qonaq ǵoy. Ashshıda turǵan gáp joq, ayta beredi. Ashshıda biydaydan ishedi. Ya, men atların bilsem, ózim-aq aytıp shıǵaman, aytıp qal. Tanıstırıp ótińizshi. Tanıstırıp. Tanımayman ǵoy. Ya, hár kim óziniń atın ayta bersin, hesh bolmasa. Ayta berse, Gúlbar, ayt óziń. Ayt, men tanımayman. Ya, sizler mınanday qılıp, bir otırǵan adam men pálenshemen dep aytıp-aq kete beriń, onıń hesh nesi joq. Endi mına úlken mama, jańa bolıp atqan jigittiń, kúyew balanıń ákesiniń anası, búbisi. Úlken qudaǵay. Awa. Mınaw qudaǵayıńızdıń anası, Parsha atı, anań atı Jańıl. Ay, молодец, oy, молодец. Mınaw jańa mına mamasınıń sińlisi, xalası boladı. Atıń, atıń? Túrdigúl. Túrdigúl. Ne boladı, júdá jaqsı, aynalayın, siz? Mınaw jezdemniń ájapası, qaynapaları. Mına biykeshi. Atıń? Meniń atım Tazagúl. Siz? Sapargúl. Al, jáne ayta ber, qızım. Mınaw úlken balasınıń qudaǵayı. Qudaǵayı. Altın apay de. Aw, mına Altın apamız. Ájapamnıń ájapası. Apası. Ájapası de, ájapası de. Mınaw jezdemizdiń sińlisi, mına biykeshi. Mına qońsısı. Mına mındıq qızı. Madina. Madina atı. Mınaw Ońǵısh endi. Ońǵısh atası. Ońǵısh apası. Ishinde bir biyday erkek qızın qap qoydı ǵoy. Ana qızı kishkentay. Eń ózi bir qız, eki bala. Eki bala, bir qız ǵoy endi. Atı Dinara. Men mına qudaǵayımızdıń eń kittay sińlisimen. Ortamızda birew bar, ol qaldı. Kúyewin jiberdi. Ey, boladı, yaqshı. Mına qudaǵayıńız atı Gúlayım. Meniń atım Dilbar. Sińlisi. Gúlazila. Al, minekey, tanısqanımızdıń aldı bolsın, Qudayım. Endi men atların umıtıp qala beremen, biraq bárin 100% tanıyman da. Sebebi keshe de ana toy, bir-eki merekeler tarqatıp qarap sharshap turmız da. Al, minekey, qudaǵaylar, endi sizlerdi tanıstıratın bolsam, erkekler joq, áyellerdi tanıstıra beremen. Arzıgúl qudaǵay. Usı Qaljanbay balanıń anası. Ekinshi. Qudaǵay, sizge abısın ǵoy, ya? Uzaqbay aǵanıń kempiri abısın ba edi? Uzaqbay aǵa qáynisiniń kelinshegi. Qaynaǵamnıń kelinshegi. Al, onda abısın ǵoy. Eń úlken abısınım. Atıń kim edi? Главный sol. Nazira. Naziradan keyin sen úlken qızı. Qudaǵaydıń úlken qızı. Atıńdı ayt. Aygúl. Aygúl. Aygúlden keyin mına Qáynisiniń. Atıńdı aytıp jiber. Zalida. Zalida. Sen hám atıńdı ayt. Quwanıshbaydıń. Onı eń kishkentay qáynimniń kelinshegi. Züliyxa. Bul atıńızdı umıtıp qaldım ǵoy. Qasına kelip turıptı, qasına kelip. Al, mına. Mına eń kishkentay qáynim, mına eńkeyip atqan. Mına, mına qız Kelini qudaǵaydıń. Atıńdı aytshı. Biybaysha, inisiniń kelinshegi. Joq, qudańızdıń dayısınıń áyeli, úlken dayısınıń áyeli, atı Biybaysha. Biybaysha. Mınaw Zuxra, qádimgi ózińizdiń bawızlı qudaǵayıńız. Bunıń qasında Zuxranıń kelini, meniń qızım Sayara. Ol úshinshi kelin edi ǵoy. Gúljanan. Aydana. Aydana. Ekinshi kelin meniń qolımdaǵı kelin. Bunıń atı kim edi? Tórt kelin. Aydana. Aydana. Tórt kelin de, Raxat. Tórt kelin, awa. Ana qızı, Aygúl qızı. Bir qızı bar qudaǵaydıń, tórt ulı bar. Endi ne qılamız? Bizlerdiń kúyew balamız jánnetiy bolıp ketti, jayı jánnattan bolsın. Qansha qarattı, áytewir, Alla shıpa bermedi, jayı jánnattan bolsın, toy bolsın. Al, qutlıqlaw sóz náwbetin tórdegi prezidiumda otırǵan qudaǵay jup qosıq penen. Qosıq aytsa, toqtata almay qalasız endi. Al, minekey, Qudayım bergen, dúnyaǵa shıqqanda degen uldıń qızı, qızdıń qızı ǵoy. Mine, Ábit balamızdı sol ákep atır. Birinshi mártebe amanlıq bolǵay. Áwmin. Awızbirshilik bolǵay. Elimiz tınıshlıq bolǵay. Áwmin. Nanımız kóp bolǵay, suwımız kóp bolǵay. Sol tınıshlıqta jasap atqanımızǵa mıń qáte shúkir. Endi sol qatnasıǵımız mıń jıllıq bolǵay. Hesh jamanlıq kórmegey. Qudaydıń bergen mına ulın, qızın, qız arqalı, ul arqalı usınday tanısıp atırmız. Sol qosılǵan eki jas baxıtlı bolǵay, ózlerinen ósip óngey, úbirli-shúbirli bolǵay, hesh jamanlıq kórmegey. Áwmin. Áweldiń aqırın bergey, hesh jamanlıq kórmey. Sol mine, meniń balam menen kelinime jaqsı miynetleri sińip, sol juwırıp-jortıp atırıptı. Sol miynetlerin aqlaǵanday kelin bolǵay. Áwmin. Mine, bular hám juwırıp-jortıp kútip atırıptı bizlerdi. Bizlerdiń balamız bularǵa da ul bolǵay, kúyew bolǵay. Sol birewi qız, birewi ul bolǵanday bolıp, sóytip qatnasa bersin ortalarında. Ókpe-giyne bolmaǵay. Birdey ishine kórse, sizlerdi kúlip júrgen waqıtlarıńızdı kórgeymiz. Kelse toylarıńızǵa kelgeymiz. Sol qádemlerińiz oń bolǵay. Áwmin, qudaǵay. Balalar baxıtlı bolǵay. Way, yashań. Al, ne qılayın, juptan qılmay-aq qoyayın ba, ya juptan qıla bereyin be, qızlar? Birinshi aytıp bola bersin be, yaqshı. Al, qánekey. Al, ala qoymayın. Nesiybeńiz toy. Ana, keseni alıp beresiz. Bul nárse sheklegen zat emes. Tek ózi organizm, ózi talap etken zat islew kerek. Bul jańaǵı normativ, endi sredний ortasha qılıp alıp qoya beredi. Sen jora tabletka jeyseń ǵoy, shúkir. Awırsań ba? 50 gramm alıp júrgen, beldiń astına. Kameraǵa. Qudake, kameraǵa bir duz aytıp jibere ǵoy. Áne, qudekeler. Baǵana jaslarǵa jaqsılıq aytıp atırman. Eki jas baxıtlı bolsın, balalar. Úbirli-shúbirli bolsın. Mine, kelgen qádemińiz qutlı bolsın. Maqset-qasıq barıńız jaqsı toylarǵa barayıq. Hámme semyasına amanshılıq bolsın, jumıslarına tabıs bolsın, barsaq, desek, jaqsı toylarǵa barayıq ta. Áwmin. Raxmet. Sosın tastıyıqlap jibereseń. Sot uslawıń kerek edi. Iya, endi uslaǵanım qalay boldı? Sottan tastıyıqlap. Rol bar, ana jayda otırdım. Al onda. Bar, ana jayda otırdım. Qudeke. Oy. Toyda jaqsı niyet. Jaqsı kúnde toyǵa keldik. Xızmetlerińiz teń bersin. Oń bolsın, qáte. Aqtan qaraǵa aylanıwǵa bolmaydı. Yaq, ne qılsın, ne qılmasın, aqtan qaraǵa aylanbaydı ulıwma. Yaq emes endi. Men qáne bolsa ekewlerin ayta bersem, qalay bolar eken, ya? Awa, awa. Eki jaqqa da teńdey xızmet buyırsın. Yarın Qudayım málle toyına kelgenbiz. Baxıtlı bolsın eki jas. Dasturxanda óleniń otırǵan qızlardıń semyasında barsaq toyǵa barayıq. Densawlıq bekkem bolsın. Baxıtlı bolsın eki jas. Allaǵa Shunda bılay bereyik. Búgin sebepshi biziń balamız Axmetten usı Oraq balaǵa shegi túsken eken. Qudayım bolsın, eki jas baxıtlı bolsın, ónsin, óssin, ózlerinen kóbeysin. Eki elge xızmeti buyırsın. Qudayım eline elewli, xalqına qalawlı, kimniń kelinisin, kimniń qızısın degen ataqqa iye bolsın. Áwmin. Qızıń jaqsı bolsa deydi, ullı bolǵanıń deydi. A, kúyewiń jaqsı bolsa, ullı bolǵanıń deydi. Kúyewiń jaman bolsa, ulıńnan ayırılǵan deydi. Sol uqsap balamız, Qudayım sizlerge ul bolıp kelsin. Endigi jaǵı awızbirshilikleri kúshli bolıp, tatıw-tátli ómir súrip, Qudayım ańsaǵan ármanlarına jetsin. Qudalıǵımız 10 jıllıq bolsın. Barlıq waqıt dasturxan tolı ústinde, jaqsı kúnlerde otırsın, nesip etsin. Barshańızǵa densawlıq tileymen, amanlıq tileymen. Mına kirip kele jatqan mustaqıllıq bayramımız qutlı bolsın. Áwmin. Qız áwez etkender qızlı bolıp, kelin áwez etkender kelindi bolsın. Áwmin. Qudayım endigi jaǵı sol toydan basımız shıqpay, toy-toyǵa ulasıp, jaslarımızdıń quwanıshına toymay, kelesi jılı bópelegen toyında otıra bergeymiz. Oy, yasha. Al, mine, jaqsı tilek boldı, aǵayinler. Al, mınaw mineralnıy suwdan iship tasla. Qarjan, qas basıp júrgeni, Qarjandı qozdırar, nazıń menen kúlgeni, bul ómirimdi-ay sozdırar. Qıpshaq ana, bir sayın kempirjan, óytpey-aq qoyma, balalar bar-aw, Qarjan. Sulıwsań, kempirim, nazıń menen qıynama. Sulıwsań, kempirim, nazıń menen qıynama. Qartay dep júrseń be, ay, meniń menen oynama. Qıpshaq ana betinen bir qısayın, kempirjan. Qıpshaq ana betinen bir qısayın, kempirjan. Búytpey-aq qoyma, balalar bar-aw, Qarjan. Endi ekewi jánnetiy bolıp ketti. Biraq xalıqqa sol ózleriniń jaqsılıǵın taslap ketti. Apalar, más bolıp otıra beriń. Talay otırıspaqtı ótkerip, talay qosıqlardı aytqan shoq kempirsizler. Al, qáne, tórdegi apam, biz qosıq aytıp edi. Taslap ketti me? Aydos Sayalı. Ishte salajaq pa? Mına mına qız túsir, bermeydi. Sırǵa salıw degen. Mujchina bolsań, búytip kór. Sen bolsań, júre bereseń. Duz joq. Alıp shıǵa bereyik pe qızdı? Qáne. Al, apa, sen qazan otır, qız shıqtı. Awa, aytadı ǵoy, almasın. Almay atır ǵoy. Baxıtlı bol, baxıtlı bol, Qudayım oń bolsın. Mınaw nesi? Júzigi. Berman, kel, balam. Qudaydıń bergeni, aylanayın, Qudayım, ósip-óngeysen, qutlı bolsın. Qosaǵa qaytsań, aylanayın. Al, Bayǵazını al, al. Sen al, al. Bayǵazı degen mına tawar jawıp atırmız, orap atırmız. Bayǵazı. Al, qızım, Bayǵazı. Bere, bere. Berman, keliń. Bala. Kel, kel, qızlar, kele ǵoy. Al, áne. Mádina, Mádina. Awa, ana úlken kiyimlerin alsaq, jaǵalılar. Maqul, Gúlay. Ana, mınaw. Mınaw nesi? Mine, mınaw. Ákel. Ey, kórset birden. Ashıp jibershi sonı. Sonı shıǵarıp jiber dep. Al. Sırtınan dep ne qıladı? Al. Áne, solardı túsirip turıń, balalar. Awa, túsirip turıń. Miyneti, ziyneti bar. Eki jeńgesi alıp turadı. Mama, oramalın kórset, mına. Ashıp kórset. Mına, mına, kishkentay oramalları mınaw. Mine. Mına oramalına basına dep ne qoysa, iynine saladı, basına berip. Iynine saladı. Qazaqstannan ákelgen, áne. Bári qutlı bolǵay, qutlı bolǵay, bári. Al, pátiya beriń, pátiya, pátiya. Qudayım kópin bereketin bersin, amanlıq, awızbirshilik bolıp, Qudayım qosılǵan eki jas baxıtlı bolıp, ósip, ónip, úbirli-shúbirli bolǵay. Eki jaqqa xızmetleri buyırǵay, kelinniń xızmeti, Qudayım, balanıń xızmeti bu jaqqa, kelinniń xızmeti bizler betke, Qudayım, qosılǵanı qosaǵan, úbirli-shúbirli. Hámmeńiz usınday jaqsı niyetke jete beriń, Qudayım. Sen bere ǵoy, kel. Mıyaqtan da bere ǵoy. Bere ǵoy, aylanayın. Al. Kóp bersin, bereket bersin, barǵan jerińizde baxıtlı bolıń. Eki jaqqa hadal xızmet qılıń. Ónip óse beriń. Al, siz hám bere beriń. Qızlarım, ber pátiya. Ber, ber. Olam maması, olam maması. Qosılıp atqan jaslarımız baxıtlı bolǵay, Qudayım. Ózlerinen ónip óskey. Mına sizlerdiń hám kelip atqan qádemlerińiz qutlı qádem bolǵay. Qudayım, usı jaslarımız ózleriniń ne árman etken bolsa, ármanlarınıń biyik shıńlarına jetsin, ónsin, óssin, áytewir, ómirden óz ornın tawıp, mazmunlı ómir súrsin. Ómirleri uzaq bolsın, júzleri jarqın, ómirleri tegis bolıp, Qudayım, quwanıshlı kúnleri kóp bolıp, endigi jılı, Qudayım, shashıw toylarǵa da kele beriń. Áwmin, áwmin, áwmin. Aqlıq sawlıqqa tolǵan, ómirler bolǵay, qádiriyatlar bolǵay. Baslarǵa insap bergey Qudayım. Suwımız mol bolıp, aspanımız ashıq bolıp, Alladan ne tileseń, tilegińdi bergey Alla. Qızdıń basına oramal salıp qoyatuǵın bolǵan, bir jıllap, yarım jıllap, sóytip oramalı menen belgilenip ketti bul qız dep. Odan aldın júdá burınǵı ata-babalarǵa qarasaq, ol endi qulaǵın tisletip-ám qoyǵan. Sol oramal salǵan. Endi minekey, házir kúnnen kúnge zamanımız abadanlasıp, toqlasıp. Qulan kiyikleri sekirip oynaǵan qıya-qıya shóller. Aw, Qaraqalpaqta. Aw, Qızları bar qıya-qıya qashlar, jabar órim-órim shashlar. Shashbawında altın gáwhar tasları, perizattay qızlar Qaraqalpaqta. Aw, dushpanǵa miyrimsiz iste órnekli, urısta bir ózi mıńǵa derekli. Góruǵlı aybatlı Rústem júrekli, belli-belli begler. Saw bol. Aw, Qaraqalpaqta. Aw. Yaralar, bir sózni aytayın sizge. Yaralar, bir sózni aytayın sizge. Jigitke zat emes, óshi bolmas. Aqıl bolsa, fahım áyle bul sózge. Nege kesir kewil xoshı bolmas, ey? Márt penen námártti ayırasań. Márt penen námártti ayırasań, sawash maydanında. Bul maydanda basıp ketken ǵosh jigittiń márt ǵayratshı bolmas, ey. Jaqtı bolsın kewiller. Endi jıynasań boladı. Neler kóre jaqtı bolsın kewiller, qazan ursa soǵıp shal gúller, baǵlarda sayraǵan shayda gúller, qorǵay shashı qola gúl bolmas, ey, quslar usha bilmes gúlli qanatı. Hár kes alsa boldı, shárt emes. Boldı. Endi sol bir tárepini berdim. Belgi berdi. Madiyananıń ózine berdim. Óziń je. Belgi ber. Ma, ma. Al. Al. Al, burama. Al. Qoydı, qoydı, mınanı al. Qoldı uzanan alda turıp al. Jegize ber, al. Mınanday bolǵanda sál bılay, mına jaqqa shıǵıp tur, iltimas. Iltimas, bitta artındaǵılar. Bılay baslap qoy, bılay. Ol tortlardı alıp kete ber, tárelke. Ol alıp kete beriń basqasın. Boldı. Kel, maması qayda? Maması qasıńda turıptı. Ana, maması qayaqta? Maması qayaqta? Ay, Boldı ǵoy. Al, bu jaqta úlken mamaları bar, solarǵa jemiz. Oy, más ǵoy, ózi tuwǵan dep, ózi tuwǵan. Al, sal jibere. Ana apalardan baslaw kerek edi, biraq. Sol jas, eki jastı apara ǵoy. Awa. Ar jaqtan mamańǵa. Suwqıran shaqır jegizsin. Bir, eki. Berman, лицом qarap tiyip, Berman. Qızım, qosaǵıń menen qosa aǵar, baxıtlı bol, ay qızım. Ay qızım, ayday qızım, jaynaǵan meniń juldızım, qosqanıń menen qosa aǵar, baxıtlı bol, ay qızım. Júrek bawırı eljirep, qıymay tur seni Jaradan. Atlanıp tursań saparǵa, baxtıńdı ashqay bir Alla, baxtıńdı ashqay bir Alla. Ay qızım, ayday qızım, jaynaǵan meniń juldızım, qosaǵıń menen qosa aǵar, baxıtlı bol, ay qızım. Marjan suwday tınıǵıp, gáwhar tastay batqaysań. Endigi ıǵbal baxtıńdı usı baladan tapqaysań. Endigi ıǵbal baxtıńdı usı baladan tapqaysań. Ay qızım, ayday qızım, jaynaǵan meniń juldızım, qosaǵıń menen qosa aǵar, baxıtlı bol, ay qızım, baxıtlı bol, jan qızım. Qutlı bolsın-aw toylarıńız, toylarıńız-aw, oylarıńız. Toyxanaǵa jarasadı nur jawǵan boylarıńız. Aw, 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 aw. Qazanıńda may qaynaǵay, qumarıńda-aw shay qaynaǵay, tórinde bóbekler oynaǵay, jáne bolǵay toylarıńız. Aw, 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 Appaq shashlı analarım, aqsaqal-aw aǵalarım, aqıl berer-aw danalarım, jáne bolǵay toylarıńız. Aw, ay, aw, ay, aw, aw, ay. Aw, ay, aw, ay, aw, aw, Ay, ana birew. Nabat, nabat ákeldińiz be, eki qudaǵay, nabat sol, nabattan ákeliń. Barıp kórmedim dedi ǵoy. Ya? Qudaǵaydıń qasında barıp otırıp. Awa. Men bolmaǵan shawqım salasız ǵoy. Men bolmaǵanda shawqım salasız ǵoy. Hár kim hár jaqqa ketip qaladı. Eń kerekli adam joq. Al, shawqım salmaydı. Bu waqıtta úylenbeymen dep turıp edi ǵoy, men bilmeymen, sol birden úylenemen dep qalıp, meni albıratıp tasladı ǵoy balam da. Jaqsı bolǵan eken. Kún jaqsı da, kún. Birden, ya. Miyweler shıǵa bersin, boldı. Boldı, boldı. Awa, ana neden bolsa boldı, nan menen neden alsa boldı, tura bersin. Qaysın alayın, qaysın alayın? Ana miyweni alıp, almastırasań. Miyweni alıp. Aw, qayaqta, aw, berme, áke. Áke, sen sor. Soray ber, men aytqanımdı tıńlay ber. Endi mınanı. Al, al, nabatta bir qatnas, ekewińiz ústinde jep tawısasız. Mına jańaǵı, endi mına qońsıń ashsın. Awa, awa, sonı ashadı. Mına kóylegimdi ala ǵoy. Kóylegimdi juwasań. Ya, úlken atasınıń mine. Mine, mınaw. Atası jaqın jerde emes pe, shaqırmaymız ba? Mınaw, minekey, mına neniń Qudanı kóre ber, ya, qudaǵayǵa bere bersin, mına bere bereyik. Bere ber, al. Artta turayıq pa? Mınaw usı jerdegi. Otıra qoyıń, siz kórip turıń. Al. Ay, qız. Ana, bara qoyshı, iltimas. Sizlerge beretin. Awa, awa. Qalǵanınıń barlıǵın. Mınaw, mine, eki kostırshalar, eki tawar. Dayı tárepine berdi, áne. Eki kostırshalar, eki tawar berdi, áne. Dayı tárepine berdiń be, mına jaqqa? Úydegi qızlarǵa, úydegi qızlarǵa. Ana jaqqa shıǵıp turamız ba? Óte almay atırman. Al endi pátiya alǵan. Al endi pátiya. Jaslar baxıtlı bolsın, áwmet bolsın, eki jaǵa xızmeti buyırsın. Sonıń jaqsı niyetlerinde júre bergeymiz. Alla berse, endigi jılı bes toyǵa barayıq. Ay, raxmet. Al, qudaǵay. Áwmin. Ana qulatayın dep tursań. Sawlıǵı menen, ómir jası menen hámiyshe xızmet etip. Boldı, oy, raxmet. Al, qudaǵaylar, raxmet. Kewillerińizge bersin. Al, endi gá saz, gá sáwbet, bir-eki tanıs oynaymız, ayaqlardı yandırıp, yandırıp. Al, qudaǵaylar, dalaǵa shıqsa, tanıs oynayıq. Awa, yandırıp, yandırıp, awa, tanıs oynaymız. Senoritalar tanısqa almaysızlar. Álim álimge tiygende, lábim lábimge tiygende. Boldı, boldı. Jıqsın ǵoy. Ay, biratalarǵa ne? Awqattı jep bolǵannan keyin shıǵaramız. Qızdan biratalar awqattı jep, al biratalar hám qızdı bizler jep, áwmin degennen keyin qızdı sol waqıtta shıǵara qoyadı deydi. Awqat hám tayın bolıp qalsın. Dástúrlerge azır bolıp. Bunı bizler aytqannan keyin hámme dalaǵa shıǵarıp, awqat jep turayıq, hámme. Zaman. Qaysı, awqat jemeysiz be? Hámmege assalawma áleykum. Tuwrap jibereyin men. Mınaw jas kishiler tuwrap jibereyin, tuwrasa, qol ushın. Nege? Shashqa qarama sen. Shashqa qarama. Aka, tuwrap qalayıq. Erteń sizler tuwraysız. Taman jaqsılap. Tuwray beriw kerek. Ózim-aq tuwram kerek eken deyseń ǵoy. Qız degenniń belgi. bala, ekewi Qudayım gúldey ashılıp júrgey. Eń birinshi olardıń densawlıǵı mıqlı bolsın. Ekewi qosaǵı menen qosa barsın. Eń birinshi baxıtlı, dáwletli bolsın. Ósip ónsin. Aldımızda xızmet etiw usılarǵa nesip etsin. Sonsha miynet penen tún uyqıńızdı tórt bólip, usı balalardı kamalǵa keltirip otırsız ǵo. Sol nárselerińizdi aqlaǵanday bir perzentler bolsın. Mına dasturxanlar toyǵa ulassın. Ámin. Ne deydi? Kewlim tolqınlanıp, 90 túrge bólinip turıppan. Qudayım baxıtlı bolsın. Ámin. Kúyew 100 jıllıq deydi, quda 1000 jıllıq deydi. Hámme zattıń ishinde turıptı. Házir men oylanıppan. Baxıtlı bolsın. Hámme zatta baxıt deydi ǵoy, baxıttan keyin dáwlet deydi, nesibe. Ayta ǵoy sen. Men mına jaqta múmkin be? Kesańdı kóterip kete ber endi. Urıqlap jiberdi. Ya. Ayta almadım ǵoy. Eń barlıǵı baxıt. Eń jaqsı toy bolsın, sonday Qudayım hámme jetkersin. Oy, raxmet, qudaǵaylar, ekewińizge qutlı bolsın. Birewińiz, minekey. Anam, anam deyseń, baǵayman jeńiseń, aynalayın janım ana, kúnde qurıp emessen, aynalayın janım ana, kúnde qurıp emessen, ay. Ákem, ákem deyseń, jerik mayın jegisem, aynalayın ákem meniń, dep qurbımmen júrgizgen ay. Qızım, seniń quwanıshıń, kelin aldıq, qız qusaqtıń, birge kóriń qızıǵın ay. Qız uzattıń, kelin aldıń, kórsem deymen qızıǵın ay. Al, bular balalarımız, kelin, al, qutlı bolsın. Raxmet, hámme bir qatar tilek ayttı ǵoy. Al endi usı jerde ne qılayıq? Mına jerde xızmette turǵan bir-eki adamlar tilek aytsın. Tilek kóp bolmaydı. Ele anayaq bette dasturxanda aldı-berdini islep atırıptı jańa kempirler. Al, sonıń ushın endi tilek náwbetin men usı, ay, Aygúl, berman kel. Usı kimniń, qudaǵaydıń úlken qızı bar mına jerde. Bir qız. Sen tilek ayt qudaǵaylarǵa. 16 deydi. Araq ishpeyseń ǵoy. Ishe jaqsań ba? Al, bir tilek ayt. Odan keyin siz aytıń. Mına endi biykesh aytsın. Eki jaqqa da, eki jaqqa da baxıt. Baxıtlı bolsın. Ámin. Ámin. Ne jaqsı bárine jetise bergey. Shańaraǵı bekkem bolsın, qol bolsın, toy bolsın. Ámin. Mına biziń jas úlkenlerge xızmetleri buyırsın, eki jaqqa da. Solardan awıl dúzelsin, Quda qálese. Awıl hámmemiz duwası bolıp, qamında otıramız. Ústegi 12 sanadı. Zuhra qudaǵayımızdıń aǵayinleri. Náhán biykesh aytsın, Náhán biykesh. Áne, Náhán biykesh otırıptı. Bir biykesh, bir kempir, bir biykesh. Náhán biykesh aytsın. Qızımız shıǵıp kiyatırıptı. Tuwısqanımız, sińlimiz, mine. Ay, raxmet. Kúyew balamız, keliń. Toyana sawǵasın berip, qızımız benen birge turıp, el-xalıqtan pátiyasın alıń, marhamat. Há, onı maǵan berseńiz jaqsı ma, jeńgeler, waqıtta. Siz buyaqqa beresiz. Baslay bereyik, ya. Qızı bar shańaraq, payızlı bir baǵ. Qızlarsız ómirde janar ma shıraq? Ol ana, ol joldas, ol ómir gúli, sonlıqtan qızın sıylar márt qaraqalpaq, deydi. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar, jaqsı insanlar, qońsı-qobalar, yaru-yaranlar, qurbı-qurdaslar deymiz. Búgin Táńirimizdiń usınday ájayıp kúninde paytaxtımız Nókis qalasında jası úlken mine ájaǵalarımızdıń biri Qaljanbay ájaǵamız benen Zuxra kishemizdiń shańaraǵında úlken toy, úlken quwanısh bolıp atır. Yaǵnıy, appaq ayday qızımız, sińlimiz Mádina qızımızdı el-xalıqtı jıynap uzatıw aldında turmız. Berip atqan toyları oń bolsın, qosılıp atırǵan jaslarımız baxıtlı, taxtlı, alıstan kóringende xalıq háwes etkendey úlken shańaraqlardıń biri bolsın deymiz. Altın alma, duwa al, duwa altın emes pe, dep, mine, toyxanamızda bir qatar jası úlken atalarımız, aǵalarımız, ájelerimiz, ájapalarımız kelip otırıptı. Usı eki jasqa aq tilek pátiyaların beredi. Marhamat. Kimnen baslayıq, aǵa? Keliń, keliń, aǵa. Sońǵa shıǵar. Aldıǵa shıǵar. Ne tilegen bolsa, bári iske asa bersin. Raxmet, raxmet, áwmin, atası. Mına pátiya beretuǵın jas úlkenlerimiz berman bir eki adım aldıǵa kelip aytayıq, ya? Mına kameraǵa túsiwimiz kerek. Shıǵarıp atırmız, usı qızımız Qudayım baxıtlı bolsın, ónip óssin, mine kúyew balam. Qudayım mine jolları bolǵay, aman júrsin, dep, ne deymen, ómirde ne tilese, sonıń bári orınlansın, Qudayım. Hámmege raxmet. Ay, raxmet, aqsaqal, Qudayım aytqanlarıńız qabıl bolsın. Keliń, aǵajan. Mine, qızlarım sol, ómir jasları uzaq bolsın. Ámir toyǵa jetkersin. Barǵan isleri qutlı bolsın. Uzaǵına quwansın. Ármanǵa jetkere bersin dárejege. Amanlıǵı bolıp, ózlerinen uzaq bolsın. Ay, raxmet, aǵajanlar. Qáne, jáne aǵalarımızdan bar ma? Pátiya beretuǵın, mına ishinde aǵalar bar edi ǵoy, jańa. Uzaqbay aǵa ba? Joq, ya? Boldı ma, aǵalar? Endi mine, apalarımızǵa, ájelerimizge ótemiz, mine. Jası úlken anaxanlarımızdan aq tilek pátiyaların alamız, marhamat. Kóp bersin, bereket bersin. Balam menen qızım baxıtlı bolsın. Ketip baratqan jolları, aydın jolları ashıq bolsın. Mártebeleri bálent bolsın. Tawday taxtıń bolǵansha degen barmaqtay baxıtlarıńız bolsın. Úbirli-shúbirli bolǵaysız, óskeysiz, óngeysiz, túbińiz tórt jaǵańız Qosıńız mol bolǵay. Gújimdey sayalı bolıp, júzimdey miywelep, el-xalıqtıń alǵısın alıp, barlıq waqtında muńaymay, xalıqtıń aldında bir abıraylı insanlar bolıp, mına keleyin dep atqan toylar toyǵa ulassın. Baxıtlı bolıńlar. Áwmin. Apalarımızǵa bere Búgin qızım menen balam atlanıp atırıptı. Qudayım baxıtları bolǵay, áwelgi bergenniń aqırın bergey. Óngey, óskey ózlerinen, jolları ashıq bolǵay, mártebeleri biyik bolǵay. Tilden, kózden saqlaǵay, Alla taalam, Qudayım baxtıńız bolıp, barlıq waqıtta xalıqtıń aldında, eldiń aldında ata-anańızǵa jaqsı gáplerdi ákelgendey azamatlar bolıp jetiliskeysiz, balalarım. Alla, ózlerińiz, jollarıńız ashıq bolǵay, erteńgi toylarıńız hám qutlı bolǵay ózlerińizge. Al, mına qızımızdıń toyı qutlı bolsın. Eki jas baxıtlı bolsın, ónip óssin. Túbi bir, shaqası mıń bolsın. Barǵan jerinde baxıtlı bolıp, suwday sińip, tastay batsın. Eki jaqqa hadal xızmet qılsın. Óskeysiz, óngeysiz, Qudayım, túbińiz bir bolǵay, shaǵańız mıń bolǵay. Qudayım, sol ómirden mazmunlı ómir súriń, óz ornıńızdı tawıń. Qudayım, sol densawlıqlarıńız bekem bolǵay, úbirli-shúbirli bolıp, sol ata-anańızǵa eki jaqqa teńdey xızmetleri buyırıp, sol jaqsı kúnlerińiz kóp bolǵay. Qudayım, mına toyıńız hám aman-saw erteń tarqaǵay. Qudayım, sol jurtlarıńızǵa barıp, aman-esen, sol nanlarıńız qalıń bolıp, tatıw turmıs qura bergeysiz, baxıtlı bolǵaysız. Ata-anańızǵa sol xızmetlerińiz berip, jaqsı kúnlerińiz kóp bolıp, Qudayım, endigi jılları usı shashıw toylardan náhán toy qılıp júre bergeymiz. Toylarıńız toylarǵa ulassın. Qudayım, baxıtlı bolıń. Awa, basqa ne tilek tileymiz? Самое главное, baxıtlı bolıw. Qatarınıń aldı bolsın. Eki jaqqa xızmet, Allahqa iye bolsın. Qatarınıń aldı bolsın. Baxıtlı bolıp, barǵan jeri úbirli-shúbirli bolıp, jaqsı kúnler, jaqsı kúnler. Apalar, bul. Toylarıńız toylarǵa ulassın, baxıt, baxıtlı bolıń, baxıt tileymen, Qudayım. Siz hám beresiz be? Bere qoyıń, bere qoyıń. Al, assalawma áleykum, aǵayinler. Mine, búgin biziń kúyew bala menen biykeshtiń shańaraǵına ullı toyǵa kelgen ekenbiz, toylar oń bolsın. Mine, qızımız tuwıldı, ósti, ulǵaydı, minekey, jolı búgin ózgerip atırǵan, jańa joldı baslap atır, baslap atırǵan jolı oń bolsın, ashıq bolsın, barǵan jerinde baxıtlı bolıp, ózlerinen ónip, ósip, ata-anasınıń aldında aman bolsın, densawlıqları mıqlı bolsın. Aldımızda jas úlkenler aman bolsın. Usılardıń qızıǵın teń kóriw, jas úlkenler menen hámme teń kórgeymiz. Qudayım, jas kishiler aman bolsın, jas úlkenler saw bolsın. Usılardıń búgingi aytılǵan tileklerdiń barlıǵı hámme shańaraqqa qabıl bolsın. Mına qızımız ózlerinen ónip ósip, kúyew bala menen baxıtlı, taxtlı bolıp, aldımızda oynap kúlip, eki jaqqa miyirman bolsın. Búgingi toylar oń bolsın. Raxmet. Basqa boldıq pa? Ertek ata-anası qaldı ǵoy, ya? Ákem, ákem degizgen, shirik mayın jegizgen, aynalayın ákemnen qurbımmen teń júrgizgen deydi. Mádina qızımızdı aq tarap kamalǵa keltirgen. Mine, ákesi, mine, ájaǵamız, tuwısqanımız Qajanbay aǵamızǵa beremiz, marhamat. Aq tilek pátiyańızdı beriń, ájaǵa. Qızım, óskeyseń, óngeyseń, baxıtlı bolǵaysań. Shańaraqta baxıtlı qız bolıp júrgeyseń ǵoy. Baxıtlı bol. Áwmin, áwmin deymiz. Áke razı, Quda razı deydi, mine, quwanısh kóz jasları. Alla hámmemizge nesip etkey qız uzatıw, ul úylendiriw, mine, ákemizdiń tilekleri Alla dárgayında qabıl bolsın deymiz. Aq sútińdi qarıstırıp qanıńa, álpeshlep kóterdiń alaqanıńa, Aqsham aq besikti qoyıp janıńa, tún uyqıńdı tórt bólgenseń, anajan, deydi mine. Mádina qızımızdı mine 9 ay toǵızın qarnında kóterip, álpeshlep, aymalap, usınday dárejege jetkizgen mine mehriban anası Zuxradan aq tilek pátiyasın alamız, marhamat. Ómir jolıń aydın biyik bolsın, balalarıńızdıń aldı bolıń. Eń bir belgili bir shańaraqlar bolıp jetilisiz. Ónip ósiń. Baxıtlı bol. Áwmiyin deymiz mine. Qonaqlarımız, aǵayin-tuwǵanlarımız, qońsılarımız mine. Usı eki jasqa kóp tilekler aytıldı, kóp aq tilek pátiyalar berdi. Hámmesi Alla dárgayında qabıl bolsın, Qudayım. Niyetlerine jetsin. Mine, Qaljanbay ájaǵa, Zuxra jeńgemiz, mine, Quday qálese, Alla nesip etse, Alla berip, aqlıqlarımız benen, kúyew balamız benen usı áke úyine tek ǵana qıdırıp, oynap, kúlip ketsin deymiz. Uzatılıp baratır qızıń, mańlaydaǵı jarıq juldızıń. Teńi-tayı joq húrdey qızıń ózge úyge ketip baratır deydi. Endigi náwbet mine qaraqalpaǵımızdıń dástúri bolǵan háwjar menen qızımızdıń mańlayınan súyip, altın bosaǵasınan turmıs atalmısh úlken altın bosaǵasına uzatıp salamız. Jaslarımız baxıtlı, taxıtlı bolǵay deymiz. Márhamat. Ǵazallardı qatlama, qatlanadı azar. Qızdı alıp jeńgeler, atlanadı azar. Qızdı alıp jeńgeler, atlanadı azar. Óz ákeńniń esigi, jipek esik azar. Go, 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 shawty, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give up, it's not your birthday. You can find me in the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need if you need to fill the bars. I'm into having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you're into getting rough. You can find me in the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need if you need to fill the bars. I'm into having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you're into getting rough. When I pull up out front, you see the Benz on dubs. When I roll 20 deep, it's always drama in the club. Now that I roll with Trey, When I lose control, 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 be the one to call when I lose control. Aǵayinler, minekey, Bayram aǵamız benen Gúlayım apamızdıń shańaraǵında toylar, toylarǵa ulassın deymiz, aǵayinler. Sebepshi qosılıp atqan jaslar baxıtlı bolsın dep, aǵayinler, toyxanamızda jáne de sawǵa-sáwbetlerimizden bolıp turadı. Kelin tústi saltı ǵoy burınǵınıń, bizdiń úyge birenday burınǵınıń. Aq niyet penen atlaǵan bosaǵası, aǵarıp tur ánekey shımıldıǵı. Aq niyet penen atlaǵan bosaǵası, aǵarıp tur ánekey shımıldıǵı. Aq bawırsaq shashıw bop shashılǵanda, qızıl jaylı júzińdi jasırǵanda, qanday ǵana sezimde boldıń eken, aq shımıldıq aldıńnan ashılǵanda, qanday ǵana sezimde boldıń eken, aq shımıldıq aldıńnan ashılǵanda. Kelin tústi saltı ǵoy burınǵınıń, kelin tústi saltı ǵoy burınǵınıń, kelin tústi saltı ǵoy burınǵınıń, kelin tústi saltı ǵoy burınǵınıń. Jaynap júrseń qıp-qızıl gilemdeyseń, mazatıday qulpırıp kúlimdeyseń. Qariyaǵa sálem ber, kóńli qalar. Qariyalar qashannan jelemdeyseń. Qariyaǵa sálem ber, kóńli qalar. Qariyalar qashannan jelemdeyseń. Aldı menen ózińdi elemsimen. Emendey bop bolsın da emen shıǵar. Jas kelinge qattırak qarama, jaratıp ber arayın degen shıǵar. Jas kelinge qattırak qaraǵanı, jaratıp ber arayın degen shıǵar. Atasın da usı eldiń, anasın da sıylay bilgen, ajıratıp jatasań ba? Qoldan kelse úlkennen bata alayıq, ıqlası úlkenniń batasında. Qoldan kelse úlkennen bata alayıq, ıqlası úlkenniń batasında. Kelin tústi saltı ǵoy burınǵınıń, kelin tústi Jáne qosıqlardı jalǵastıramız. Endi jáne minekey toydı sáni oyın-zawıq ushın bárshe apalarımızdı, jeńgelerimizdi bir maydan oyın-zawıqlarǵa mirát etken halda toyxanamızdı jáne de saz-sáwbetlerimizdi jalǵastıramız. Mınaqa deydi ǵo. Ya. Aspan ya. Al, mına jeńgelerine ber, ózi kirgizedi. Qutlı bolsın. Qudayım ómir jası menen. Ákesin-ay. Bayram joq pa? Al, oń bolsın, Gúlayım. Ákendi ákeldik. Al, oń bolsın. Endi bir márte, bir márte berip jiber. Qasında tura, balam, qasında. Ámin. Álhamdulillah. Álhamnıń aybatın bersin. Ne balam, kelgen jeriń qutlı bolsın. Qádemleriń qutlı qádem bolsın. Ne qosaǵıńnan qosaq al, baxıtlı bol, dáwletli bol. Qudayım sol mártebeń asıp, basa bersin. Quday oń bolsın, balam. Toyıń toyǵa ulassın, balalar baxıtlı bolsın. Mırzaǵa aytqan. Ámin, ámin. Mine, búgin Bayram, Gúlayım, etken miynetlerińniń, ekken baqlarıń búgin jemisine jetip otırsań, Quday nesip etsin. Qudayım bir baxıtlı, taxtlı shańıraq bolsın. Usılardıń jaqsı kúnlerin kóriw nesip etsin. Alla baxtın ashsın. Erteń bir kelinim dep azanda tańda bergen, hár qaysısına bergen shayı paldan da tatlı bolıp, Qudayım usılardıń jaqsı kúnlerin, quwanıshların kóre bergeyseń. Endigi jaǵında kózlerińiz ashılıp, jaqsı kúnler, quwanıshlar, toylar, toylar ústine toy bolsın, baxıtlı, taxtlı shańıraq bolsın. Qudayım Alla baxtın ashsın. Beri ǵoy. Quday balalarım óskey, óńgey, qatarınıń aldı bolǵay, hesh jaqında jamanlıq kórmey, qosılǵan balalarım qosaǵı menen qosa qarıp, úbirli-shúbirli ózleriniń ósip-ónip, ata-anasına miyrim bolıp, Qudayım eki jaqqa xızmetleri buyırıp, kúlip-oynap qatnasa bergeymiz, Qudayım. Allanıń bereketin bersin, esesin Alla jetkizsin, balalardıń, qızlardıń baxtın bersin. Uzaq jas, uzaq ómir bersin, oshaq basıńız aqıl sawlıqqa tolǵay. Júrgende jolıńız bolǵay, qıdırata joldasıńız bolǵay. Basshılarǵa insap bergey, jaslarǵa baxıt bergey. Aspanımız ashıq, suwımız mol bolıp, elimiz tınısh bolǵay. Alladan ne tileseń, tilegińdi bergey. Bayram, Ayqız, Uwma. hámme jas kisilerge ne tileseńiz tileń. Al, oń bolsın. Baxıtlı bolsın, baxıtlı bolsın. Barıp keliwin barıp kórip. Awa. Albırap qaldım, awa. Awa. Albırap qaldım. Eki oramal qoydıshı, aq oramal berińizshi. Jańa oramal túsip ketedi, sonı alayınshı. Aldı, birew aldı. Túsip ketti, túsken gezde. Birew aldı sol waqıtta. Yaǵnıy, bastan sonı tartıp jibere ǵoy. Ózin tartıp jibere ǵoy, oramalın jaqsılap. Ózi túsip ketti dese, tapsın dep ákeldim. Úlken oramalın alıp, alıp tura ber, alıp tura ber, bılay tartıp ala bersin. Awa. Awa. Jańa túsip ketti de, soǵan ózi qaytadan tarta qoysın. Boladı, oń bolsın. Kete bersin, jańa neler. Ómir jasıńız uzaq bolsın. Oń bolsın. Áne, shımıldırǵı, shımıldırǵı. Ana, trubaǵa baylaymız, ya, birew. Shımıldırıq. O da buyaqqa shegere alamız ba, apa? Jańaǵıday nemenen. Awa, kelip, mına balalar. Jiberiń, jiberiń. Bayladıq, siz tarta beriń, jip kóp. Yaq, mıyaqqa jiberip edi. Al, ala ber, tarta ber. Yaq, yaq, yaq. Qattı jawıp turadı da, jibere ber berman. Jiber. Boldı ma? Boldı. Qaq endi túser. Boldı. Joqarılawǵa biraq. Sheshe, baylay ber. Trubaǵa bayla birewin, awa. Mına awızǵa baylayjaq ta, mına dasturxan ishinde qaladı. Tilek eteyik, xosh eteyik, jaslar baxıtlı bolsın dep. Al, baxıtlı bolǵay, Qudayım, ómiri-shúkirli bolǵay, ishi perzentke tolı bolǵay. Ámiyin, ámiyin. Ana shet betin jip penen bir baylap jiberseńiz boladı ǵoy, uslap turatuǵın. Baylawlı, baylawlı, baylawlı. Eń shetkisi bir túyin. Túyilgen, apa, túyilgen, túyilgen. Ketip qalmaydı bılay-bılay. Buyaǵı da túyildi. Túyildi jan-jaǵı da. Sheshilmey turıp baylap taslap atqan joqsań ba, sheshe? Yaq, sheshilmey turıp baylana tura bersin, sheshilmey. Ilajı bolsa 40 kúnge deyin tura bersin, ırımı bar ózi sonday. Ulıwma alıp tastamań. Bul jayǵa hesh kim otırayın dep atqan joq. Turadı ǵoy. Turadı ǵoy, hesh kim mına jerde otırmaydı ǵoy hesh kim. Boldı, sóytip, nesi sheshilmegey, Qudayım, baxtı aylanıp ketkey. Ne qılmay qaldı ma? Úbirli-shúbirli bolıp. Sen hám tilegińdi aytayıq, qaǵıp baylaydı. Sheshem, jańa ustasıp turıń. Tayın ákele beriń. Ana, ne qılıp tur endi? Qaǵıp alasız ba? Yaq, mına men belgilep alayın birinshi. Belgilep al. Joqarılaw qaǵa ber. Joqarılaw qaǵa ber. Dep atpa, qarasam, oynap. Joqarılaw emes pe, jan? Tómenlew qaǵa beriń. Boldı ma? Al, baylap atıp aytaman ǵoy. Shegesin qaǵıp ayta ber. Al, baxıtlı bolsın, taxtlı bolsın. Boldı. Jaslarımız. Ózlerine ósip bolsın, shúkirli bolsın. Mańsap jılda birin tuwsın de. Boldı ma? Boldı, awa. Jaqsılap bayla, Gúljan, sheship ketpesin. Bereketlerden tolsın. Awa. Áytewir, kóbeye bersin. Kóbeye bersin. Ózlerine ózleri kóbeye bersin. Baxıtlı jasap kete bersin. Áwmin, áwmin, aytqanıń kelsin. Egizler tuwıp qalmay otır. She, neler taqtıńız ba, kózbeshek? Awa. Házir toqtap tur endi. Boldı, qanaqa, sırtqa shıǵıp ketti. Boldı. Boldı ma? Boldı ǵoy. Al. Mınaw qádemnen qosıp alamız. Jeńgesi. Mine, ájapa ǵoy. Ájapası ma? Sonday ma? Ájapa. Sosın eki qaqqan kim? Eki jeńgege bershi. Eki jeńge. Eki jeńge. Birewi mınaw, birewi mına úlkenine bersesh, qáne. Men mına jaqta berdim. Berdi o jaqqa. Berdi ǵoy. Raxmet. Baxıtlı bolsın, kelinler. Endi bes-altı kishkentay biykesh jerleri joq pa, qolında júziginen alsa? Bar, bar, bar. Ketti. Qolında júziginen alıń, jaqsı niyetke alıń. Bayaǵı men de talas-talas alıp qoyıp edim biykeshler. Tek tómenlep otırıp, boyı jetip. Mınaw seniń jemchugı bar ma? Qızlarıńız bolsa, niyetke, jaqsı niyetke alıń. Qızlarımız bar edi. Ashajaq arshanı apaları. Qáne, apaları, enesi. Yaq, men ashajaq emes. Oy, молодец. Jaqsı niyet taq. Nek, jeńgeleri, kele qoyıń, qasında qalatın jeńgeleri. Mıyaqqa kele qoyıń. Jeńgeleri, kele qoyıń. Dep ashıp jaymaymız. Hámme zatqa eki jeńgesi kórse boldı emes pa? Mınań qara. Mine. Mına iri, iri posıdaları. Iri, iri. Boldı, boldı, oń bolsın. Samar tabaǵı, kuxnyası bári bar. Mine, mına jaqta posudası. Mına pechkisi, mına mina posudası, mına qızdıń óziniń texnikası, shash isteytin. Oń bolsın, boldı. Mına qızdıń kiyimleri mınada. Mına qısqa kiyimi. Boldı, boldı, ózine qutlı bolsın. Mine, mine, kórdińiz ǵoy, ya? Astında ayaq kiyimleri, sumkaları bar. Solar bar ǵoy. Eki jaǵında da. Ay, ay, mınaw bas jaǵa joq. Bas jaǵa joq. Áne, áne, ishinde, áne. Mına jiptiń shashıwı. Mına texnikanı alıp berip jiberińizshi. Sheshe, mına texnika. Gilem tóseysiz ǵoy. Áne, endi shetke jıyna. Aldı betine, aldı betine jıynasań, endi jańa gilem jayadı ǵoy. Sonnan alıp shetke shıǵarsın, alıp shıǵarsın. Balası bar eken. Al, enesi menen atası kelmey me eken? Enesi menen atası. Enesi. Atası qáne, atası? Atası, atası, enesi menen atası. Qayda atası? Ay, dasturxanǵa, dasturxanı bar mınanıń ishinde, biraq qaplap almappız. Áne, áne, taza dasturxan. Taza dasturxanı bar mınanıń ishinde, jańa kórdińiz be, umıtıp ketippiz mına jerge alıwǵa. Jayayın ba? Ájem shay ákep bersin ǵoy, berip atır. Berip atır. Qashan shay demledi me? Awa. Murındıq apası menen atası haqta olar kók shay ishpese, qara shay ishpese onda. Ákelemiz qara shay. Al, mına ekige bir otırǵan bersin. Sonday ma? Qara shay ishesiz ba? Ay, atam qara shay ishedi. Qara shay ishe ma? Endi qızımız demlep beredi qara shaydı, мощный qılıp. Quda qálese. Pátiya bersin. Boldı ma endi? Al, shaydı ishpeysiz be? Al, shaydı ishiń endi. qarap turmız ǵoy endi. Quraq kórmeseńiz, úyde otırıp qural ketsin. Mazalı eken aytıp. Mazalı eken. Alla mazalı shay. Mazalı shay. Mazalı. Bayram beredi ǵoy. Bayram bershi. Toyların toylap alasın, barlıq semyalarda jaslarda, jaslarımız baxıtlı bolsın. Qudayım mına qarap turǵan qara kózlerdiń barlıqta toy bolsın. Sol barsaq kelsek jaqsı niyet toylarǵa barayıq. Ol kórpeshede otırıw pullı al. Raxmet, raxmet. Jik jıynaǵan eki jeńgege bere ǵoy. Mınaw kórpesheniń qádesi ma? Kórpeshe mına. Al, al, al. Al, mınanı. Salaq.